Kanina pa nga set, puta. Walang DC, walang DC. Ano daw sa DC? Kasi yung pinag-kikikik, punyeta kayo eh. Dito nurse, sa red nga. Teka, wala magpo-port ha, yung city lang to, yung city lang. City lang. Nag-announce na kanina. Ano ganang na? Okay na. 25k EP tsaka 30 Phantom ata. Ilang. Tara, green. LMP tayo. Sumabay. Yes, kalat kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan para. Itabol. Sige, paubos na yan para. Paubos, sabay bahay. Paba na nga, pangat. Sige, yun pa, nasa bahay pa. Makapal pa, patula ako ng bahay par. Sa nurse mismo. Nurse. Sa may bahay pa, paubos pa yan, pababa pa sabungan. Sabungan pa. Sige, kapal pa. Palagpay dyan, ubos nyo pa, ubos tayo. Sige, base tayo. Sit. Okay, set lang. Okay na, kompleto. Tara, mid nga. Mid po. Tanang tage tayo. Palo MP par, andito ha. Andito yung dynasty pa. Power gear tayo. Power gear po. Worker. Pa bot spot. Sige, sabungan. Angat sabungan po. Sige. Angat lahat par. Angat. Tulak nyo. Tulak. Yung right pa. Sige, tulak po. Angat nyo. Angat pa. Sige, angat pa par. Angat pa. Ubus pa. Dali, meron na sa likod par. Pakiubos na yung harap. Okay, base tayo. Na-filter tayo dun ah. Hindi, ubus. Ubus pa. Lang kills natin. 5 lang dun. Green Loki. Okay, set lang. Set po, sige. Patis. Tara, green. Angat agad ha. Angat na po, angat na. Ito muna, ilalim muna. Boss spot muna par. Pa-FN in 3, 2, 1. Itabol na yan par. Itabol. Itabol po. Ito pa gagawin. Ito pa, boss spot pa. Kayubos pa yung boss spot. Bumababa pa. Patapalan ako. Sabungan naman. Sige na, Jay. Patapal ako sabungan. Sige, patapal pa. Sige, palagpa. Kuha pa ng kills par. Sige, mga last road. Tulak na. Sige, Frenchie. Tulak pa, sige, ubus pa. Dakot pa, sige, kuha pa ng kill, sige, tuloy lang. Sige pa, nakakuha pa, sige, baby boy. Ubusin mo, wala na, sige, base tayo. Base. Okay, set base. Pwede mag-open reso ah. Set ka Mag-gitar yun. Set. Ah? Wait, Ako? Isa pa. Ikaw na. Wala ko. Green tayo, green. Bot spot ulit par. Bot spot. FN po. Palaway. Pamid par. Pamid sagad. Tulak lahat. Sige, wag kayo laway par. Sige, tulak mid. Pasok mid par. Division na yan par. Ito pa yung Ajuji sa right side. Sige, ubos pa dito lang. Lane lang. Regas tayo par. Reso pa tayo na kampe. Tara, mid tayo. Mid po, tanawang tage tayo. Par, palo MP. Nasa mid yung Loki na. Sige, dito muna. Low MP. Worker side nga. Ito na, harap likod. Umabol par. Sige, naunahan ko pa. Patulak mid. Gago ito, takot ko par. Sige po, tutulak tayo hanggang mid. Baba kayo par. Baba. Na par, pushing na yung Manila Bay par. Sige, tulak nyo pa. May galing right elbow pa. Sige, ilit baril mo pa din yan. Nasa elbow pa, hindi pa. Yung mga nakaikot, sige, tulak na par. Tulak na. Nakatalikod na sa inyo par. Nadakot kayo ng sordi. Sige, kuha lang ng kills dyan par. Tuloy lang, wala na. Sige, base tayo. Siyempre tapos na dito. 5 seconds. Flashing mid ah. Wait lang po. Set lang. Second. Okay, wait lang par. Isa pa. Okay na, tara, mid tayo. Mid. DB lane muna. DB lane in 5, 4, 3, 2, 1, balik pa mid. Sige, tulak mid. Pa-hydro pare to, bagong portal. Pa-hydro, right side po. Ilalim ito. Hawak ako. Tingin sa macro par. Pa-hydro, mga walang bumps yung hydro par. Hydro lane. Pa ito par. Sige, dito lang tayo. Blue lane po. Blue lane lang. Blue lane po lahat. Blue lane. Nasa mid yung ano ah. Embay ah. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan par. Sige, naunahan ko pa par. Yung Azor pa sa right. Sige, palagpay nasa left side par. Palagpay nasa elbow. Palagpa. Wala nang habol. Flashing take na wala.
Eh, sakto. Asan yun? Flashing na, no? Lohay, ano? DB lane. Hydro Loyan. lane. Gilang. Set. Okay na pa. Tara, mid tayo. Mid. Ge, dibilin mo na pa. Dibilin, kalahati lang. In 5, 4, 3, 2, 1. Balik po, pamid. Pa-hydro. Hydro. Pabutas. Sige, right elbow po. Right elbow. Angat tayo, right elbow, par. Tanaw natin siya. Malubong sa atin, par. Paitulak. Gagawin ko na. Awak ko na dito para sige sukal. Sige, papalag pa. Sagad pa. Ito pagkagutan natin. Low MP. Sige, naunaan ko si Reggie to. Tulak pa tayo, par. Tanawan cage po, platform. Sige, nasa elbow dyan lang. Abantay ako ng likod niya, par. Meron ng dynasty sa likod niya. Sige, palag pa. Kuha pa ng kill. Sige, tuloy lang. Ge, base. Ang ina pagkatapos ng sakul, sukal naman ang puta. Sige, bisukal. Taas ka lang. Si ano yun? Si Bawang yun. Yan. Set. Daing bansaga. Okay na, tara, mid tayo. Tanawantage po. Nakatalikod na to para in 5, 4, 3, 2, 1. Ito muna, nasa left side. Nasa ilalim muna, para full trip muna, para yung mga tropa ni Glenn. Mga abnormal parang siya. Sige, tanawantage po. Ito pa, galing mid pa. Manila by par. Sige, patapal po yung mga nandyan sa mid palagla. Yung mga nasa tanawantage par, baba na kayo sa likod. Mid ulit. Sige, tulak nyo, par. Tulak nyo. Huwag na kayo umikot, par. Itulak nyo. Basag na to, par. Wala na mga to. Yung J pa, par, nasa gitna. Sige, patulak pa. Sige, Zura, kaya pa. Palag pa, ito pa. Nadyayin ko pa. Yung likod. May kukuha pa na ito. Sige, 69. Skill pa. Sige, base tayo. Nagpag-green yung ano, tempay. Flashing, ano? Slow MP. May butas. Set po. Sige, rekas. Tara, green. Tanawantage po. Tanawantage tayo, par. Ito, dali, clashing. Tanawantage, par. Sagad pa. Pasagad po. Sige, patanawan, pamid. Ito pa yung patiyan pa. Paikuin na sa tiyan, par. Sige, sagad na. Tanawantage po. Angat tayo. Angat, platform po. Platform, pamid po. Sige, sagad mid. Padibilane pa. Padibilane po. Dibilane muna. Dibilane. Nasaan? Sige, blue lane lang po. Labas nga tayo, low SG po. Low SG tayo, par. Low SG. Dali. Libog. Dibilibog. Sige, sagad mid. Dibilibog pa. Nakat na. Sige, tulak po. Patiyan na. TN po. Sige, tulak nyo, par. Huwag kayong matras. Sige, par. Naikutan na ng DRX. Sige, sagad pa. Patore pa. M by pa. Buka kayo, par. Bumuka kayo. Ito, down ko sa road, par. Sige, tulak na. Tulak pa. Loki pa. Walag pa. Sige, okay lang. Tagal ko tumulak. Ay, kotang una. Par, buha kayo, par. Huwag kayong sa fence mag-U-turn. Chucho kayo dun. Sige, set tayo. Palo SG yata yung, ano, Loki. Sige, set lang. Okay na, kompleto. Red nga tayo. Red. Red po. Tara, patiin tayo, par. Patiin. Sige, sagad tayo, patiin. Sagad TN. Tangin sa maharo pa. Sige, tulak tayo. Padibilabog to. Hindi. TN muna. Get TN pa. Ubus to, par. Dibilabog. Palo SG. Paikuha na yun nasa dibilabog, par. Sige, ito. Low SG. Clashing, par. Sagad po. Ang gaman nila by par. Tulak po. Left and right, par. Makapal yung tano. Kulangot side. Left po. Left mga pal. Left mabigat. Sige, patulak pa. Setter sa left, par. Setter. Sige, papalag pa. Palag pa. Putang pulang kayo sa fence, par. Nasa right kayo lahat. Sige, palag pa. Kuha pa ng kill. Sige, base na. Wala kayo nagbangin, par. Sige, set. Sige, set lang. Wait lang po. Dalawa pa. Sige, set lang. Parang MH po. Tara, mid. Low SG po. Ito, par, nasa butas. Tulak natin, par. Labas tayo lahat. Labas lahat, par. Padibilibog. Puta, nag-city pa ako. Natak ako. Sige, tulak po. Tulak ng dibilibog yung Queen Ice, par. Nasa likod. Sige na, Genonan. Dibilibog pa. Sagad nyo nga, dibilibog po. Lubog po. Galing low MP. Lubog muna. Ayun na, Lubog muna. Sige, rekas po. Tara, tulak natin yung par. Cuplets yan. Eto muna, left tayo. Left, SG. Low SG, par. Manila by par. Low SG. Sige, tulak nyo, par. Sige, tulak po. Tulak na, par. Nag-portal na yung dynasty, par. Sige, tulak na lang harap. Kuha na lang kills sa harap, par. Kuha na lang kills. Sige, kuha na lang kills, par. Putang yung Pujin. Hindi happy lang ako. Sige, palag pa. Base tayo. Besting ah. Set lang. Okay na, tara, green tayo. Green.
Damage. Green po, patiin tayo, patiin, padibilabog po, padibilabog. Sige, sagad tayo, dibilabog par, dibilabog, paikuha na lang yung mga chuplets par, sige, dibilabog po, dibilabog, sige, naunahan ko yung par, sige, tulak nyo par, tulak po, left and right, kayo left, puro kayo left par, parang naman, yung anonymous gina-GPS yan, sagad po, sulok kayo par, tulok po, Pushing sa Peragod, sa likod. likod po, ayun ulit, left and right ulit yan par, left and right, Manila bay sa left par, po, flashing sila ng Dynasty par, sige tulak tayo low SG tayo par, low SG, sige wak na ni Kirap par, eto naman galing TN naman, Dynasty naman, sige na dyan ako pa par, eto down ka sa road par, pakikuha na lang hawak namin ni Jack par, Peter pa, ubos to par, sige pa, pakikuha pa, kuha pa ng kill, sige reso pa tayo, ubos pa low SG nga, low SG, mid pa tayo, Loki. Harap likod par, wala nang habol, sige tulak na, sige tulak pa, left side makapal, puta na dakot tayo, para ito makahawa ka pa, sige barrel pa, kuha pa Ellie, sige base na tayo, Nice run. Ubus sarap ng takot sa road. Yeah, base. Yeah, set lang. Wait lang po, paties. Ayun, paties po. Tara, mid tayo, mid. Low SG po. Low SG. Dali, clashing sila par. Clashing, sagad. Pa, ibabaw ko langot. Sige, ilubog nyo par, itulak nyo par. Tulak, sagad po, setter. Pa-setter ako sa harap par, tulak pa. Dali. Reso pa tayo. Ibabaw ko langot, RG par. Ibabaw ko langot. Galing TN po, nadyan ako pa, gago. Eto pa, nadakot ko pa. Pakikuha na lang. Pakikuha pa, rawak ko po. Sige pa, palag pa. Sige, Manchu, palag pa. IDOP mo lang, Mima. Sige pa, Sidura. Ubusin mo pa, sagad pa. Padibilabag pa. Yan na, pushing tayo Dynasty par. Sige, palag pa, madyan ko pa to par. Ang tagal lang cooldown pa. Laro ka. Sige, palag pa tayo. Nadyan ko pa. Sige, base tabis. Pabid na yung Embay. Gigi, abutan. Uy, ipit yung Dynasty, gago. Okay, set po. Huwag kayong matakot para labas lang akong labas ha. Sige, set, wait. TS pa namin. TS pa po, wait lang. Sige pa, TS na lang par. Tara, mid tayo, mid, drop city, sabay low SG agad par. Low SG, clashing pa rin par. Sagad po. Paibabaw ko lang. Yung Azure par, huwag nyo bypass yan. Padibilabog na. Padibilabog tayo, dibilabog po. Sige, clean up po, patiyan nga. TN po, TN. Ito par, mga chuplets to. Par, sige nahawak na namin ni par. Sige, sagad pa. Patiyan pa. Ito, center, ano. Sige, patore nga tayo. Tore side po. Tore side. Dali. Port side muna par, port side lahat. Wala makulit par, port side kayo. Port side. Yan na par. Tapal po. Harapin nyo na par. Grass makapal, gago. Dakot namin par. Sige, tulak, ubos ulit yan par. Sige, sagad pa, reso lang. Yung triggered pa ro, nasa minors banda par, papigil ako, nagre-regas pa ako. Yung 28 pa, kakampi ko pala. Sige, regas po dito, likod nga tayo. Port mid lahat. Port mid lahat. Dili port mid, pati nasa base par, regas tayo dito. In 3, 2, 1, itabal po dito na yung M5 par, sige palagnan tayo dito. Hindi kayo naka-port, sige palag pa. Sige, ang kapal nyo pa, sige tulak po. Bakit tulak par, pa-idolate, tulak hydro. Ayun pala, okay, bagong portal, yung 5, 4, 3, 2, 1, itabal na yung par. Sige, wala na magpa-portal ha. Palag na lang yung mga nandiyan par, sige palag na lang kayo dyan, palag. Yeah, base. Bakit na lang UFO par? Hindi naka-pork, naiwan yung tsinelas. Ba't yung chinelas nyo par, pag ganun. Light speed lang kasi. Set. Wait lang, pag-aboy ng Zura. Okay na, kompleto. MH. Mid. Padibilin mo na. Dito na lang mid muna. Mid na. Patanawang stage par. Tulak nyo par. Nag-atrasan yung mga tanga. Tulak tayo pa low MP par. Dakot na namin par. Sige, sagad pa. Ayan, patapal pa tayo par. M5 pa. M5 pag na-jero pa par. Tulak po. Angat kayo par. Mayroon tumutok dyan sa slide. Sige, angat nyo. Sige, Ayan, gago. Matagustuhan sa'yo. advantage tayo par. Punta kayo yung platform. Mahirap tumutok dyan sa pataas. Hindi pa mapasok yung skill. Maragdala. Guys, tayo. Ahon mahirap. Nagpa-low MP yung Loki, Vince. Nagkita pa? Low MP. Tara, green. Green tayo pa. Green.
Sige, Tanawantage po. Tanawantage. Ito par, Cut Dynasty, galing sled pa. Sige, naunahan ko yung Queen Ice par, mga engot to par. Puta, mayayaman lang to, pero mga tanga to. Tara, Tanawantage po, pamid tayo, pamid, left elbow, D-Lane, D-Lane par, kakain naman ng mga tropa natin, sagad nyo pa, hanggang Loki, sige, baba po, tulak nyo, tulak. Sige par, na-jello ko yung tulak, takot po, sagad pa, tulak na po, tulak po, yung mga nakaikot par, tulak na kayo, sige, baba pa, ubos yan pa, sige, ubos pa, palag pa, buwa ka ng Makapal pa sila. Port mid, mid, nurse po, nurse lahat, nurse, yung type par, mid kayo, dali, ito na yung Loki, parekas lang kami par, 3, 2, 1, kita mo na po yung player, 15 par, patauhan ako niyang par, sige, tulak tayo pa Hydro lane, parekas ako par, sige, Hydro lane na, hawak na nila par, hawak na nila Jeff par, ito pa gaguluan niya, Hydro lane, sige, sagad pa sa blue lane po, kita sa blue lane, likod naman, pagaling mid, sige na, na-counter ko sige, sagad pa gago ito, nadakot ko pa, tingnan nyo to par, pakikuha na lang, may heater ba ako dito? Pakikuha to par, sige palag pa, base tayo. Gago, hindi kami pinansin. Mainit na yung crudo par. 30 minutes painit ah. Diesel pala yun. Ito pa, set. Gago, diesel tao din. Set lang po. Okay na, tara, mid tayo. DB lane. Tanawantage na po in 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Angat tayo. Tulak hanggang low MP par. Yung only umikot ha. Sige pa low MP. Patiyan po. Clashing. Tulak po. Sige na, Jeno ko par. Takot ko na sa nurse par. Sige, tulak po. Tulak na. Andiyan na yung lane. Ano par? Embay sa likod. Sige pa, itulak na lang yung harap. Sige. Type ito. Yung only tsaka player 15, pinabayaan par. Hindi ko nakakabol eh. Malibi pa ako sa likod. Yes, Flash yung patanawan kay Echa. Set po. MH. Tara, green tayo. Green. Tanawantage pa rin par, clashing. Sagad po. Tanawantage. Ito par, nakatalikod. Tulog na naman yung mga tanga par. Sige, sagad po. Tulak lahat. Kunin yung platform. Yung Joe sa left side, nadakot ko na. Sige, tulak mid. Platform nga lang, platform po. Atras nga tayo, low MP. Low MP po. Low MP tayo, Canal side. Galing TN. TN para. TN tama. Sige, labasin nyo par. Kaya nyo yan par. Tulak nyo. Huwag kayo matakot yan par. Mga tublets yan. Ayan po. Pero nasa likod nyo par. Embay nasa likod nyo. May Loki pa. Sige, palagpan yan side. Sige, mga nakatawid par. Kuha ng kills par. Clashing yung Embay tsaka yung Loki siya. Balik kayo. Gray car po. Patulak na para makaset. Wala na. Okay, base na. Embay yung ano natin ha. Salamat. Set po. Wait lang, isa pa sa amin par. Sige, set lang. Okay, natara, green tayo. Green. Green po par, green. Gray car tayo, gray car. Eto na par, sige, tulak po. Huwag nyo matras. Ba't kayo matras? Imbis skillan. Yung matras, sige, tulak po. Tulak yung TN, sabay Tanawantage naman. Tanawantage, pamid po. Pamid. Ito pa, sige, tapal pa dyan. Sige, tulak po. Tulak na. Ipit tayo par, puta, may mga tublets sa likod natin. Sige, sige, palagpag yung mga sa low MP, tulak pa. Tulak pa, yung pagago, Tanawantage pa. Tanawantage yung hungry server par, patawan ako kahit isang FS lang dyan, di off lang yan. Ubus pa, may Tanawantage pa. Rora, pakarekas ako. Green nga, green. Green patay par, green tayo, green. Lahat, green po, green. Parekas po, sige, green muna, pabuo tayo dito. Dali. Yan, Galing sa buwan, mali yung camera ko par, sige, palag na lang, wala na magpo-port. Low MP ako nakatutok, gago. Nagulat din ako, putang ina, pagpali ko, medyo menom. Set base. Dali. Usembay, gago. Set po, okay na ramp, MHTS par, tara, green tayo, green. Nasa low MP ah. Bot spot muna par, bot spot in 5, 4, 3, 2, 1, tulak low MP. Flashing na low MP. Grass makapal par, ito yung gel nila par, nagano pa. Yung Jakor, sige na, Jeno kayong pakitak po. Pakiubos na, sige, dito tayo, canal side low MP, canal side, pag bus par, canal side. Sige, TN nga, tawid TN. Galing sa buwan. Sa buwan, harap likod na. Naunahan namin, yung right side, paggamit ako ng right side pa. Jeno ko par, ito, Important na, Embe. Grass side, patulong ako sa grass. Dakot yung grass
side MP pa, gago, M by pa. Sige, palag pa. Palag pa yung mga nasa low MP side pa. Sige, kuha pa ng kills. Wala na, sige. Nakat kami din. May ano? May galing sa ano? Ano MP ba slide. Slide. Okay lang, abot pa rin natin. Sige, sit tayo. Abot na natin. Abutan natin. Sige, sit lang. Wait lang, Pat. Sige, set lang po, set lang. Okay na, tara, mid nga, mid. Tanawang Tage po. Tanawang Tage. Sige, labas agad, par. Labas agad, palo MP agad, par. Clashing pa. Sige, tulak tayo, par. Tulak po, pa worker. Worker, eto muna, lubak side muna. Paubos mo na yung lubak side, par. Lubak side. Sige, tulak pa grass. Worker po. Pa FN. FN po, wala na. Sige, angat nga tayo sabungan para ba. Sabungan. Ay, mga tubeless dito, par. Dali, tulak po. Clashing yung mga tanga dito. Nagpipiding yung mga gupal. Par. Sige, tulak nyo, par. Guluhin nyo, nagpipiding program yung mga tanga, par. Sige, tulak po. Tulak. Sige, ubus yan, par. Ubus po. Eto pa, tapal pa tayo likod, ha. Tapal, likod yung Jesus. Ito na, gago, tapal po. Galing baba. Galing green natin, pa. Paseter ako. Sige, patapal ako. Patapal. Natapalan namin. Par, tama na yung patulak po. Tapal lang. Ayun pa, loki pa, par. Loki pa. Sige, palag pa. Sige pa, kuha pa ng kill. Sige, base tayo. Napipili. Nagpapapid. Ayun o. Sabungan ata pa rin yan. Tayo. Yes, wait lang. Isa pa. Okay, natara, green tayo. Green. Angat sabungan para. Ito, MP. Low MP. Gago, ito muna, Loki muna. Kung anonymous par na sa lata, sige, tawaan ko na. Ayun ako. Par, salubungin nyo na may kasamang ngiti po. Ito na, na-geno ko pa, dakot ko pa dito sa may pen side. Right side po, road pa, pareso na lang pa, silagad pa po. Ay, tulak pa, rap likod pa, si Joe, nasa likod nyo para, ayun na, para dynasty sa likod. Galing worker, buka pa. Palag pa, sige, makakuha pa ng kills, par, makakuha pa. Itong inang ano to, dynasty, to pa ka, yung ano, sorper, I mean. Ambak eh. Gagang puta. Nagpalo MP. Gago. Yes, set tayo. Pwede lang. Yes, set. Okay, par. Tara, mid nga tayo, mid. Tanawang Tage tayo, par. Eto, hydro po, palong, in 3, 2, 1, hita ball, sige, tulak tayo, par. Walang lalabas, ha. Walang lalabas. Sige, tapal lang po dito, tapal lang. Ikot nga pa, NN po. NN lahat. NN, sabay Jen, sabay Lohay, par. Sabi ko, walang lalabas dyan, par. Sige, tulak tayo mga nakaikot, par. Tulak tayo dito. Tulak tayo, Palohay. Sige, tugad. Isagad nyo, par. Ito, par. Galing sila. Takot ko dito, par. Nag-miss pa ako. Sige, patulong po. Tulak pa. Hanggang FN. Ayun pa, par. Sige, na-geno ko pa. Sige, ito pa. Natakot ko pa, par. Ito pa, galing long pa. Sige, galing long pa. Palag pa. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Par, tunod kayo, par. Ganda ng ikot namin, oh. Dakot nung gago. Nakain mo yun, Ning? Ang inalag nga eh, paano makakakain? Ina mo. Kasi, Triple Clashing kill it. lang. nagpalohay. Gilang. Wait lang pa. Kalma. Apat pa sa amin. Apat pa. Set lang, wait lang po. Tatlo na lang. Image. Dito lang, par. Walang gagalaw, walang magpa-portal. Mid po. Dibilin mo na, Buelo. In 5, 4, 3, 2, 1. Balik po, kaliwa kanan. Discarte malagat. Left side mga pal. Ito, par, takot ko, par. Ito si MJ, paro. Nagyeno ko na, par. Sige, ubus pa yung mayo pa. Sige, balik mid tayo, partners lang. Ang ganda ng kalat nyo, par. Puta, pag may event, ang lalakas nyo talaga. Sige po, pala MP naman. Low MP po. Low MP. Food trip na ba? Food trip. Labas kayo, low MP. Low MP, food trip muna. Sige, power kayo naman. Sige, galing mid. Sige, natapalan, par. Natapalan namin, par, na counter. Sige, pa, tulak po. Pa-counter ako, tulak pa. Sige, reso patay lang tayo, par. Kaya pa, par, yung K pala. Yung K, sige, Johnny ka, tulak po. Tulak, gago, basag pa, left elbow. Sige, ubus pa. Ayan pa, par. Destiny pa, galing mid. Sige, palag na lang. Kuha na lang ng kills dyan, boss. Sige, base tayo, par. Base tayo. GJ, ko to, para hindi makascore. Set. Tayo, dahil patay. Lumabas ng ano? Yes, set po. Nasa low MP yung ano? Dynasty.
Low MP. Tara, green po. Tara, tulak tayo par. Gray card. Patanawan Tage tayo. Tanawan Tage par. Nakatalikod na naman yung mga talong. Agad pa pamid. Pamid. Yung bahala sa left and right par. Tulak pa mid. Tulak mid. Ito pa par. Sila team pa. Itulak nyo par. Ito gago, tulog. Isa slide, gago. Baba. Sige pa, lagpa. Frenchie, sige pa. Si Zura, par, passport lang. Paragas lang si Zura, ubusin pa yan. Hindi pala. Sige, base na. Base na. Meron pa oh. Hindi pa lagpa, kuha pa ang kills, par. Walang kills. Nakakita po pitan eh. Laban nyo na, B. Ano naman yan, par. Yun, pa. Napatiin nila. Gilang. Nakatalikod sa atin para papula. Test pa. Wait lang, par. Sige, test mo daw. Sige, setan nyo. Okay, nataka rin tayo. Red daw. Red. Patiin po. Patiin daw yung clashing par. Patiin. Delete. Tien po. Tien. Sige, sagad na par. Tulak pa. Wala, low MP. Pinay na. Pila MP. Ito na naman. Talikad na naman. Sige, tulak po. Galing mid pa. Pabaraan ako ng low key par. Sige, ito par. Diyan ako pa par. Sige, paikuha yung putrip sa right side. Putrip sa right side par. Paikuha na. Dalawang center lang. Pwede na dyan. Tas isang killer. Pwede na sa isang guild na yan par. Mga talonggis yan. Ako yung butas ah. Galing mid pa. Worker side pa. Patulong kami par. DOP lang yung King Ice Ako par. naubos dito. Isang FS lang. Reso patay po. Sige, ubus po. Ubus Galing mo, worker pa. Sige, worker pa. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Puntay na mukha na padyang. Nag-image ka. Reso daw po. Agree. Longgis. Mga talonggis yun din. Mga talonggis. Longest yun. Kanal yung clashing. Clashing green. Tulak agad par, kanal daw. Ito par, may food trip. Yung badge na blue par, kainin yan. Kainin pa lang iba. Pamid naman po, tanawan tayo. Sige, tulak natin Loki par, nakatalikod. Flashing par, takot ko na dito. Paro tulog. Na yung macro ni Lolo. Yung Moby pa. Sige, platform lang. Balik. Kanal po. Kanal tayo. Kanal. Hindi, tiyan nga. Galing slide. Low MP slide. Takot ko. Sabay ka na. Crash. Nice one. Sige, para may bumababa po. Gusto pa bumabol sa kamatayan. Sige, paubos po. Sige, Art. Ireso mo lang na nakikita ko. Bangon yung mga tropa. Galing mid, kanan side. Galing mid pa. Left side mga par, left side sila. One side sila par, one side. Mamaya na kayong iligin pa. Galing worker side pa. Sige, regas po tayo, reso pa tayo mga tropa natin par. Sa grass side, ready, pa worker tayo. In 3, 2, 1, tara mo. Na pa worker. Worker pa tayo, mid daw. Sabi ni Ming. Mid. Sige, sagad mid, tulak niya. Platform, tulak niya. Itulak niya yung platform, par. Kakainin niyo ulit yan, par. Left elbow. Left elbow, par. Sige, choke point yan, par. Patawan ako. Nasa likod niya, imbay. Sige, nandiyan ko na yan, par. Kapalan dito. Pasukin niyo na, meron ng low MP. Palag na lang. Inang talaga. Kilig-kiligin ang guild na to. Base. Tangin naman ni Heist. Kunin niyo yung top 3. Para iyak na naman yan. Sabi ni Ming. Tambakan na natin yung mamaya. Bulo-bulo na natin yung para sa walang money ice. Set. Tara, mid. D-Bilane po. Paubos mo na yung nasa ilalim par. Ilalim mo na. May angat ng platform. Ito muna, mid tayo naka-clash. Mid tayo lalaban, mid tayo maglalaro par. Sige, maraming kalaban dito par. Lang kayo. Iwas niyo yung mga mouse niyo par. Sige, tutok pa. Palagpag yung mga nasa tanawan TH ilalim, palag pa dyan. Kuha pa ng kills par. Ipit tayo. Sige, nol. Kuha pa ng kills par. Andiyan yung low. Sige, base tayo. Takto yung mga portal. Sige, set base. Pinigilan namin ni Rora yung Loki sa tanawan. Sige, set base. Okay na par. Tara, mid nga tayo. Mid. NN tanawan muna. NN tanawan po. NN tanawan. In 3, 2, 1. Tulak tayo. Tage tanawan na po. Sige, sagad nyo par. Iangat nyo yung katawan nyo par. Naka-geno na yung gitna par. Sige, tulak po. Yung left and right, papansin ako par. May mga left and right na mga pes. Yung Adushi par. Mga pes na par. Yung sa Loki, galing likod. Galing mid. Left and right kayo. Pwestuhan nyo par. Sige, choke nyo par. Sige, napakayan pa. Natapala na counter. Galing right elbow.
Right elbow pushing sila par. Sige palagpa tayo dito. Then dog paragas naman ako. Sige pa ito na Jeno ko pa. Kuha pa. Sige ding. Barrel mo pa. Na-counter ko pa. Sige pa 21. Barrel pa. Sige nasa ilalim par. Palagpa. Sige Johnny ka. Rolex. Sige ka. Nice one na yun. Puro ako kasi B1. Sige base na. Isip pa nga. Base. Pa, boss. Yeah, wait lang pa. Isa pa. Okay na po. Tara, green na tayo. Green. Green po. Dolores, Low MP, par. Patien. Tien po. Tien. Sige, par. Nakuha namin yung left side, par. Sige, tulak nyo. Bakit tulak? Tien. Uy, asa na kayo? Tien. Naharang yung mid, ha? Sige, par. Loki, galing mid. Sige, pa, ubos na lang yan. Par, clashing na. Ipit tayo. Sige, base. Hindi kayo nagkokak. Pegalo pala doon. Okay, base lang. Naharang namin yun. Lamang may mali Yeah, ay. base. Man. Gagawin yung ano, yung M-by. Yung mahabol lang. Tandaan niya par. Okay na, tara, green. 5H. Low MP. Dali. Tulak po, patien. Ito par. Nakakat na naman yung mga talonggis par. Sige, sagad po, patien pa. Patien na. Patulong kami dito par. Madami pa sa TN. Sige, TN lahat. Sige, dibilabog na. Dibilabog. Tore. Galing Tore par. Sige, palag tayo. Gago na counter namin. Naatak par. Sige pa, sagad pa. Jaro. Grass makapal. Sige pa, itulak yung grass par. Loki na sa likod niya. Sige, kuha na lang kills. Kuha na lang yung nasa road par. Sige, kuha na lang kills dyan. Puta na, reso pa ako. Sige, palag tayo dito. Okay, bista. Hindi, dad ako tingnan ko mga minus. Okay, bista. Wait lang, kadeds ko lang. Ang inamping yan, no? 2,000. May city pa sa'yo, no? Set lang po. Paset ako. Wait lang. Dive lang. Puta, nag-red tuloy sila. Tara, green tayo. Green po. Tara, pa low MP. Low MP na. Sige, patiyan tayo. Patiyan. Nakatalikod. Ipito. Nag-atrasan pa di bilabog par. Sige, tulak nyo yung ano par. Embay. Sige, tulak Embay par. Patore, port side. Pabaraan lang ako ng lubog par. Pabaraan lang ng par. Sige, palag pa. Kuha pa ng par, makapal pa kayo. YG, bumaril ka. Ayaw mong skill. Sige, palag pa. Okay, bista. Ate, gago. Oh, sakit ng ano, ng M-by ah. Bista. Dalawa pa. Wait lang. Sige, set. Tara, mid. Low SG po. Low SG tayo. Low SG pa, di bilubog pag wala TN ha. Eto par, di bilubog. Kakain na naman. Atin lahat hanggang lubog. Ibaw nyo par. Sagad sa right lang par. May chublets pa sa likod. Galing TN. May chublets pa sa likod. Likod pa. Galing TN pa. Left and right yan par. Ito pa. Low SG galing. Low SG pa. Palagpa. Sige na. Jeno pa. Nice one. Sige, tulak nyo pa. Yung Dolores par. Sige, Iris. Huwag mo nang bitawan yan. Sige, palag na. Base tayo. Okay, set po. Flashing lubog pa rin ah. Yeah, wait lang pa. Isa pa. Isa pa. Okay na, tara, mid, low SG. Low SG po, sige, tulak tayo pa, di bilabog pag wala pa TN. Di bilabog ulit par, sagad na, pakisagad pa, patapalan na lang yung galing TN par. Sige, busy par, tulak muna, lubog muna, pause lang lubog par, yung section ng Mongoloid to eh, puki ng ito eh. Sige, patiyan na, TN, clashing par, Tali, patiyan. Dito na ako. Pa Torre side po, port side, grass, gamit grass, dali, andyan yung Destiny sa likod nyo ha. Destiny sa likod, pagkaubos, harap likod naman. Harap likod, pinanggalingan nyo, galing low SG par, low SG pa. Sige, Echo, kahit isang kamay lang yan par, puta, papalagyan. Sige, base na. Kupal. Balik yan, sige, totoo mo na. Nasa ano ulit ha? Kulak lang. Nasaan? Nasa 10, lubog. Wait lang ba? TS pa namin. TS pa. Tara, red. Dali, patiin par, clashing, kakain ulit kayo. Sige, sagad po, tulak tayo. Tulak po, patiin, pa, di bilabog yata. Di bilabog. Ito na par, pushing sa atin. Ang ganda ng left side par, sige pa, tulak, patawan lang ako ng right side. Sige, siya, di open mo lang yan, hawakan ko na.
pa, tulak pa. Ito, hawak yung gog par. Sige, sagad pa tayo. Low SG pa. Low SG, ito, di bilibog par. Di bilibog pa. Di bilibog, guy. Tulong kami dito. Di bilibog par. Patulong ka. Di bilibog par. Di bilibog. Sige, Boss, na-geno sagot kayo. na sa kanan, no? Par, sige, sagad nyo pa yung right side. Bangin. Patulong ko ng bangin. Bangin pa, gago si Zura. Regas nyo. Nawaan kayo ni Titoy. Targis na pangalan yan. Sige, base na. Titoy, puta. Base tayo. Nagpa-red yung Embay ah. Ando nata. Ando na. Bata ka. Bernard. Flashing view sana. Labog. Wait lang. Yes, tara, mid. Low SG po. Low SG. Low par, labas agad. Sige, tulak po. Reporter po par. Sige, sagad po. Geno na yung par. Tulak la. Padibilog para wakwak na namin setter par. Wala nang setter to mga to. Tulak po. Lumog. Wala. Patiin tayo. Patiin. Dede, patore nga. Patore. Gay, wala. Gay, port side tingin sa macro. Ay, nagalit David Boga. Nasaan? Wait lang. Wala push pa. Dito lang po. Port side lang po. May magagaling Gay, wait lang. Magagaling taxi, yung blue badge. Mga Gay, taxi daw. Taxi muna, tubeless muna. Flashing. Flashing, nandito yung Loki, billboard. Labas tayo par. Hanggang billboard yung tulak par. Hanggang billboard. Sige pa, iubos po. Pakiubos par yung mobi na tutulog-tulugan par. Eto, ginising ko na. Sige pa, itulak pa billboard par. Labas nyo. Patulok ng left. Yung left side, gago na DOP ako dito paro. Labas po. Labas. Sige, reso pa tayo po. Ubos. Sige, ubos par. Ubos po. Balik kayo red. Balik red. Last post eh. Dito lang. Nareso tayo. Yung mga hindi nareso pa, red kayo. Red po, tara, palawa tayo guys. Palawa. Sunduin natin, papa natin. Labas na kayo dyan, par. Lawa po. Tara, tulak na tayo patiin. Patiin na, pa dibilibog. Low SG. Patingin ako low MP. Clear, sige, low SG. Low SG, ito par, pamid. Sige, tulak tayo par, pamid, par, nakatalikod hanggang hydro. Naka-counter yung Hydra. Subol pa. Paisugod yung led. Yung hydro yung fix pa par. Ginageno kayong par. Tulak pa hydro. Blue lane par. Takot namin sa blue lane. Corner, patulong ako. Sige, ginageno ko par. Paubos pa. Galing elbow. Sige, blue lane lang. Par yung Madrid par. Patauhan ako niyan. Sige po, dito na rest tayo. Dito par, blue lane. Blue lane, okay na kompleto. Tara, mid nga. City card. Rekas po. Okay na kompleto. Tanawang stage tayo para. Ayun na, parang nagkakainan. Bin. Platform galing. Tayo. Sige, ito muna. Mid muna pa. Sige, tulak na. Clashing sila sa mid pa. Tulak pa. Ilit na tayo. Sige, bis na tayo, bis. Kaya ako muna to. Kaya niya. Posit po. Kinakain ng mga bobo pang mga Flashing mid din. Tage tanawan. almost na city ko nila. Patis. Yes, ubus ng loading par. Reset lang. Tara, mid. Tanawang Tage, dali, bound setter, bound, right side, mabigat par, right side, na geno yung right par, tulak po, yung red par nasa gitna, yung red nasa platform, right tulak yung right elbow, right elbow, sige ba hanggang D-Lane, kasamang putre po, ano yung previous, tulak po, may kasamang previous, red pa, best ni pa, sige tulak niyo pa, D-Lane muna, harap lang, sige, na-counter kayo likod, sige palag na lang, sige base tayo, Sabi tayo, hirap tumutok sa baba tayo. Ay, lamang na ang maniya. Kaya tayo doon, MP. Flashing DB lane. Wala, gago na lamangan sila. Okay na, tara, mid. D-Lane po. D-Lane lahat. D-Lane. Dali, angat ang elbow par. Left. Angat po. Hanggang platform par. Dakot na ni Giraffe. Magagaling pa nga Low MP galing par. Naunahan niyang tulak po yung right side par. Pakitulak po. Ginigeno na yan. Yaw, bago nasa loob ng yaw par. Sige, palag pa. Pakitulak pang low MP. Presi po. Galing mid naman. Sige, tapa lang kayo dyan par. Palag pa. Okay, base tayo. Pagbutin ka lang sa yung daka sa likod nyo. Kaya pa na kayo. Yung T21, no? Nalang titinig siya. Gregor. Puta na ubos. Damage po.
Yes, set. Wait lang pare, isa pa. Isa pa. Wait lang, shots pa daw. Yes, set po. Okay, natara. Green tayo. Green po. Gago dito ng T4 pala yung MP. Palo MP po. Tanawang stage po. Tanawang stage. Huwag kayo mag-aaway sa amin kayo. Sige, tulak tayo. Tanawang stage. Platform po. Platform yung left side. Previous yung left side. Yung left side previous. Left side previous yung kanan naman. Galing mid pa. Loki pa. Sige na, Geno kayo par. Parang bulaklak yung Geno ko. Naikot par. Sige, tulak pa. Tulak pa. Pababa. Tulog din nasa baba par. Puro EPS to. Puro EPS. Ito pa pa. Dynasty pa. Tapal pa. Platform lang. Left and right po. Pwesto kayo dyan. Kaliwa kanan po. Huwag kayo magpapauna. Sabi ko huwag kayo magpauna. Ba't kayo nagpauna? Sige, palagpa. Sige, B. Kuha pa ng kills par. Yung mga nasa elbow pa. DOP? Wala na. Sige, base na. Palo MP. Malikuran natin yung Dynasty. Ang ina mo, panyang. Stage tanawan. Pwede na Dynasty targeted. Isip lang. Tara, mid. Atras tayo par, patage na tanawang tage po. Hawak ko na labas. Sige, tulak po sa platform par. Tumutulak sila low MP, pakitulak po. Pakitulak ng low MP. Ang low MP po, low MP. Sige, canal side po tayo, Sige, regas po. Dynasty galing mid. Destiny, sige pamid po. Wala. Galing Hydro ah. Mga galing Hydro. Idolay. Game mid muna. Nag-portal pare. Gusto tayo pare. Sige palag tayo dito. Pakikuha par, takot namin pa blue lane lang. May papasok pa ng long par. Sige palag pa dyan par. Patapal ako ng long. DOP lang ako ng butas. Par, sige ng kills. Palag pa. Sige kuha pa. Palag pa. Patawan nga ako niyan Destiny. Ay, Destiny, Dynasty. Sige, bisa. Anong tauhan? Kasi na isa, Destiny. E-scout? Oo. Wala. Puta, di ako pinapatay. Okay na par. Tara, green niya tayo. Green. Green po. Nasa hydro lane. Line tayo left. Ay, sige, FN. Balik. FN po, FN tayo para, FN. Pamid, sabay left elbow. Sige, hawak ko na to par. Tulak nyo, left elbow. Angat po, tanawang tage. Velocity. Angat, sige, sagad po. Tulak po. Tayo, bis. Okay, stop. Sana papunta yung Set yun ang maliliguran natin. Set tayo. Hydro lane pa rin. Palin. Yes, set. Okay, natravid tayo. Mid. Bakit kayo sinawan? Idol lane pala. Ito, palong. Tulak po. Tulak, labasin nyo. May galing left elbow, right elbow. Sige po, iubos yan. Sige, labas lang. Palaway tayo par. Laway po. Sige, rekas tayo dito. Dali. Rekas po, tapal mid. Left and right po. Sige, tapal lang par. Tapal lang. Wala lang tutulak pa. Tapal lang. Walang tutulak. Tapal lang. Ayun pa par. Destiny pa. Sige, tapal lang pa rin. Tapal pa. Ito pa, dakot ko pa paro. Ang layo ng tapal nyo. Nasa low hydro kayo. Palag na lang. Kasi ikaw ba yan? T11? Ito ang binugbog. Gagawin ako yun, si Marion. Kasi binugbog namin ng anak. Ay, na-drop city. Push tayo par. Laway. Laway na pa. Laway. DRX gamit ko. Laway na. Ito pa. Laway na. Nakatalikod par. Tulak so. Sige po, tulak pa. May long pa galing. Long pa. Ito ay nasa left side par. Na-Geno ko na yung par. TN sa FN side. Par. Bawang galing Aperaya. Pareso ako par. Sige, laway lang tayo. Tapal mid. Previous. May previous pa par. May kasamang previous. Sige, tulak mid. Ito pa par. Yung GL nila par. Longest. Puntay na. Sige, tulak pa. Flashing FN ah. FN. Sige, tanawang tage tayo. Tanawang tage po. Babalik sa bungan flashing. Nakalikot gago sa bukan. Worker daw. Sabungan. Okay, tulak sa bungan. Angat po. Angat lahat para angat pa. Best na to par. Sige, tulak po. Pugin par. Sige na DOP ako par. Sige na Geno pa. Na chip finger ko pa. Sige, palag pa. Para kasi po. Dito lang tayo sa bungan par. Dali, na. Angatin nyo. Angat po. Pagsabungin nyo par. Sige, tutukan yung Dynasty par.
Sige, papalag pa. Pwede na mag-green par. Sabay gawal kayo. Angat kayo sa bungan. Ganun na lang gagawin nyo par. Gawal, green, sabay sa bungan po. Sige, Hayaan nyo yung Loki, papalag na. hayaan nyo. Sige, tulak nyo par. Tulak nyo par. Tulak nyo par. Tulak nyo par. Tulak po. Tulak nyo na. Pag palag pa. Palag pa. Palag pa. Palag pa. Palag pa. Game, nice. Ayun na, naubos yung Dynasty. Ay, yung ano, Sayang. Loki sa Dynasty. Wala, layo. Nakalayo. 100 eh. Oh, Nice. top death, Spanish. Kaya pa. 72? Puta, yung dami na na. Touch na kayo gago. Kaya kulang kasi Scout Mount.